I veliki pozdrav ljudi, danas ću vam pokazati kako da skinete GTA San Andreas mod. Idete na stranicu Game Modding, idete ovo prvo, tu imate razni modova, skinova, auta, bilo čega, bilo što vam se sviđa, mapa, svega i svačega. Evo ja ću skinut motor jedan. Znači jednog krosera da skinem. Da vidimo. Ajde da vidimo ovdje. Evo može ovaj. Idete ovdje. Nemojte ići na ovo prvo download, idete na ovo drugo. Ajde. Ovdje morate sačekati 30 sekundi da bi skinuli ovaj mod. Sto posto radi sve. Prije toga ugasite antiviruse. Prije nego što počnete skidati ovo, ugasite antivirus. Zato što detektuje neki virus, ne znam. Ali nema 100% virusa. Idete ovdje. Evo vam se skida. Ovo uklonite sve. Evo ovo se skinulo. Sad ovo otvorite i prebacite na desktop. Ovako. Uđete u ovo. Idete yes. Nađete gdje vam je instaliran GTA San Andreas. Meni je ovdje i samo kliknete na ovo ovdje. Idete install. Idete finish. I to je to. Sad ću vam pokazati kako izgleda taj motor u igrici. I pogledajte taj motor, ljudi moji. Kakva mašina. Kako ide. Pogledajte samo. Vrh motora. I to bilo to za ovaj klip, ljudi. Ostavite like, share i subscribe. Pozdrav.